Intayin ka dito drive-by bus operation apo. Apay nagbalin nga trending detoy. Apay pinasilsilanda kasta. Nukwa, manen, kat nagadumot, agririri kada nasayat na tata. Kasi mo't amin kit. Uray matay ti taong kit nasayaat, nakasayat, isuna. Kung kunam. Sa kanto mo lang nasayaat kin nagaget no, matay ka kit. Diba, kada mapasama ka niya. Diba, tiliwin da ka kit. Kasano ko mga agsuksukir, isuna kat nakasingsing bet-bet kada kami. Di nalalaing ka pa'y tilinteg kasday. Alain tema naman kada ti detalye, ti report, manipot pa lang apo dito. San Nicolas manen? Ako nagadot pasamak dito sa Nicolas IFM News. IFM News. IFM. Nakatutok kay Idol Lawrence. Come in. Report. Balaygi anay sayang cut ti drug bypass operation kontra iti may sa alalaki ti barangay 6 San Juan Bautista San Nicolas Ilocos Norte. Babaen kadagiti kabeng ti San Nicolas Municipal Police Station ngayda daunwan ni Police Captain Sigman Benigno kun ti hepe anabayagdan asipsiputan daytoy a tao ken adati kaso na iti napalpalabas. May naig iti daytoy ket imbatad pa ti hepe adaytoy ket may bilang a street level individual ken nakumpiskar ken kuan ti talo sa siya may pagarup a sabukan dagiti kwartana. Natiliw babayan ti tulong met lang digiti umili ditoy San Nicolas. 1 month ago kung nakitay nikamdakam ti informasyon iso ti anang rugrugyan tayo nag case build up digiti operatiba tayo until nga nakagatang daytayen ti Shabu. So ano ang manod sa digiti naalaki? DJ subject of bypass mesa worth 1,000 and itay sinerch tayo, nakala tayo pa iti additional 2 pieces of heat sealed containing shabu. So total of 3 mo ba sir? Well, talong sa siya nga shabu tinala tayo, dapay naala tayong kwarta kanya na, digijay personal money na, including tayo mark money tayo. Kabayatan na nagked-ked ang nagpa-interview ti subject ti drug bypass operation. Anak makunam sir kadeti pa nakaisa yung kati drug bypass kenga. Inlayon ti hepe ngagtultuloy ti kampanyada kontra iti illegal a droga. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.